Burane maddutangnge anurena ambo'mu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven, nabaliki parakai adisingenna watakkaleta atau membantu memelihara daya tahan tubuh kita semua bagi yang mengkonsumsinya. Oke, sukkuraki mappoji di saudagare ya, pasti siruntu, esso wenni rekeng siruntu tuttuki siba Indo Kallong, siba saudagare aga. Iya, pastina tu sesuai acara di, ko tette-tette 10 atau tette 11, pastina ko laleng acarana mappaddendang elo-kelo daerah. Wih, deh, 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 deh. Elo-kelo daerah, iputarakeng manekki matu di sininna saudagar e, iyaro marengkalinga naseng melalui streaming ataupun channel YouTube-na Iga Radio Barru. Iya, jadi untuk saudagar e, aja talupai subscribe di channel YouTube-na Iga Radio Barru. Iyaro terutama supaya pede sumangekki rekeng mebbu-mebbu video tuttu. Iya, sibawa like toi, komen-komen siba share i atau bagi-bagikan ko anggota-anggotata. Biasana tu nakko mappakko cuaca e pura marellung-rellung, tappa macakka sissoe, biasa tu papole peddi ulu di, biasa papole peddi ulu. Ya, jadi untuk saudagar e, iyaro malemmai fisikna, teppa manu toni rekeng larekeng alena atau panas dingin bettuanna di. Iya, untuk ero malemmai fisikna, tapi ero do matahang-tahangnge, kuat-kuat e aga, iya, de tomma, iya, tergantung to tuae. Iya, jadi untuk saudagar e, nakko mappakkue cuaca e, parellu rekeng ijaga mettoni sebelum natamariki lasa-lasa. Maraga ro carana, tentunna dengan mengkonsumsi Bio Seven. Iya, Bio Seven, jamu tetesna taunna Indonesia di, atau jamu yang terbuat dari bahan herbal, iproses naseng secara fermentasi atau ipabbenni-benni wi jolo, supaya nahasilkangi cairan yang paling terbaik untuk kesehatan kita. Jadi untuk saudagar e ro naseng elo melli Bio Seven, iya, lokani naseng ku studio ku tegi onronna, ku Jalan Semangka, nomor 95A, Bungi Lalabata, Kecamatan Tanete Rilau, Kabupatenna Berru. Iya, untuk saudagar e ro mabela bolana pole ku studio e, anu le to manaseng, lokani sapa ko aputi-aputi e. Iya, jadi untuk saudagar e, nakko elo toki aga joka-joka ku studio e, nulle tomma, langsung ki rekeng lokka ku studio e di. Iya, elo aga siruntu siba Indo Kallong ataupun penyiar-penyiar laingnge, ya, nulle tomma, lokani naseng ku mebungi di. Oke, untuk hargana naseng Bio Seven, 200 sebbu di, engka matoni to tappatta ko tudu plastikna, atau dosek-dosekna tudu Bio Seven e, makkeda 200 sebbu, berarti de'na dingi balu yawana atau yase'na di, tappatto matoni rekeng ero 200 sebbu, engka metto biasa makkutana makkeda, Indo Kallong, ettaku nasedding melli ku studio e, setiap pembelian Bio Seven ku tuttu ka studio melli, mappammula naseng malasa ka lettu makkukuangnge, magala-galana, de'gaga garo diskon-diskonna atau engka ga bonus-bonusna. Jadi, namu rekeng kututtuki hede melli Bio Seven, nakko makko metto rekeng hargana ya. Jadi makkutoi. De' kasi idi sebagai pabbalu ya. Ibalu makkutomi ro dodo nakko makkeda 200 sebbu ya, 200 sebbu. Jadi siku toharo. Iya, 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 iya. Tapi akko bonus-bonus biasana tu do, teppangka promo-promo. Promo-promona pada biasa siba hadiah-hadiah lain yang menarik. Tapi na makkukuangnge de'pa jolo di. Apa nape pole rekeng Bio Seven e de. Nape pole stokna. Jadi untuk saudagar e ro naseng tajeng-tajengngi stokna Bio Seven, maittani rekeng natajengngi de stokna Bio Seven, apa maitta metoni mappesau. Iya, lokani naseng mai ku studio e. Mumpung kamu pas stokna, apa nai bage-bage tu ke aputi-aputi e biasa wenni. Oke, jadi ko makkitu, 22 menne isalena tette 10, ala bani onna siare-ere elong-elong ogi. Jadi untuk saudagar e, makanja kapang nakko mappepesauki cinampe di, apa de topa gaga ta pattette telepon, iyaro naseng elo bergabung sibawa idi ku tegi nomoro'na, ku 0811 4482 211. Untuk sementara ero manontongnge nakko eloki mattette telepon, maga senna, makkomen-komen, mallau elong, atau elo masselleng-selleng, majjumpa-jumpa, ya nulle tomma, WA nulle tomma, SMS nulle tomma. Jadi, attama manenni mai berpartisipasi melalui telepon biasa, telepon WA, ataupun komen-komen ya. Itajeng maneng partisipasi tadi, apa'na ko esso Juma'i, ya, apa'na iya de esso Juma'i, tanggal 12 uleng 3 2022, jadi lettu mi matu tette setengana 12, usilongeng manekki saudagar. Iya, makko metta ko esso Juma'i, apa Indo Kallong, alo lokka majjuma. Iya, tello mai kasi nasi kotak. Oke, jadi ko makkitu makanja kapang nakko yangkalinga jolo seddi elo pole Sale AS, makkeda Bunga Tabbakka. Wih, de, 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 de. Bunga tabbakka lagi napoji Indo Kallong, apalagi ko bolu tabbakka. Iya, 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 iya. Bolu tabbakka, wih, de, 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 de. Teppa macina sedding Indo Kallong. Jadi ko makkitu salama manenni marengkalinga di. Inilah Bio Seven. Gimana, Dok, kondisi kesehatan saya setelah mengkonsumsi Bio Seven? Baik, Pak, saya cek dulu. Pakai alat ya, Pak. Bentar. Wah, hasilnya memang mantap, Pak, setelah Anda mengkonsumsi Bio Seven. Berdasar alat ini masih 5, Pak. 50 tahun lagi masih layak hidup sehat. Alhamdulillah. Kalau saya, Dok? Baik, Pak, saya cek juga. Bapak ini juga minum Bio Seven? Tidak, Dok. Oh, gitu. Oke, saya cek pakai alat juga. Anda juga masih 5, Pak. Alhamdulillah. 5 apa, Dok? 5, 4, aduh, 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 3, Dok. Aduh, aduh, 2, aduh, aduh, Dok, aduh. 1. Sudah saatnya Anda minum Bio Seven. Jangan tunda lagi, karena bisa fatal akibatnya. Bio Seven mengandung rempah terbaik Nusantara yang baik untuk menjaga kesehatan tubuh kita. Bio Seven. Double Formula. Sahabat sehat di mana pun Anda berada, saat ini, kita akan berbincang-bincang dengan salah satu pelanggan Bio Seven, yaitu Bapak Haji Yusuf Udu yang beralamat di Desa Tamarupa, Kecamatan Mandale, Kabupaten Pangkep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa mungkin kita ceritakan keluhanta sebelum mengkonsumsi Bio Seven? Permasalahan saya, Pak, saya karena prostat itu sampai saya keluar masuk RS itu berulang-ulang, pasang kateter sampai dua kali ke RS Pangkep, sudah mau dioperasi. Alhamdulillah, berkat Allah Yang Maha Kuasa, prostat saya sudah hilang dan penyakit-penyakit keluhan yang ada di diri saya sudah pulih kembali. Penyakitta memang selain prostat? Terus terang, Pak, saya ini pekerja keras. Setiap pulang kerja, mamanya malah setengah mati untuk memijat. Nah, setelah saya menggunakan yang namanya Bio Seven ini, alhamdulillah, keluhan yang ada pada diri saya sudah semua pulih kembali. Berapa botol sudah dikonsumsi? Waktu saya kena prostat itu kena empat botol menjalan lima. Tapi saya konsumsi terus sampai sekarang ini sudah lebih 30 botol. Sudah lebih 30 botol. Iya, itu menyambung. Entah. Rasanya alhamdulillah sehat. Kalau tidak ada reaksi Bio Seven di luar itu, sudah tentu kami kan sangat-sangat kami merasakan. Berapa tetes sekarang diminum? Setelah saya prostat dan keluhan-keluhan diri saya waktu itu, pertamanya kami 15 tetes, satu gelas air, tiga kali sehari. Nah, setelah sembuh prostat saya, kami gunakan hanya dua kali sehari, 15, 15. Iya, mungkin ada pesan-pesan ini lagi untuk yang belum tahu tentang Bio Seven. Kepada keluarga atau handai tolang, apabila ada keluhan dalam dirinya, dari kami menyampaikan, gunakanlah yang namanya Bio Seven ini, agar bisa seperti Bapak Yusuf kesehatannya. Ya, terima kasih atas waktunya. Semoga sehat ki selalu. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Aja lalo kasi anrinna iya musesse, narekko baja sangadie usalaiko, mammulana jauh monro sibola sussae, mammula tongenna toba mitai kedomu. De'na gaga laleng anri elo'mu werengnga, alemu mi bawang tuli muassepatuju, de' musukkuruki bateku massappa dalle, de' wissengngi taroangnga siriku ri tengnga tau. Menengngi tania anakku maladde tuli wingngerang, mettana usalaiko umappoji ri laingnge. Asi lao ri aleku, rekko engka mua dui'mu itari kantokku, samanna tongeng dui'ku maniro mupoji, mubelleangnga wasekko tau sabbarang. De'na gaga laleng anri elo'mu werengnga, alemu mi bawang tuli muassepatuju, de' musukkuruki bateku massappa dalle, de' wissengngi taroangnga siriku ri wingngerang, mettana usalaiko umappoji ri laingnge. Engka mua dui'mu itarika, mubelleangnga wasekko tau sabbarang. De'na gaga laleng anri elo'mu werengnga, alemu mi bawang tuli muassepatuju, de' musukkuruki bateku massappa dalle, de' wissengngi taroangnga siriku ri tengnga tau. Sa masih muda gitu loh. Iya, sekarang kamu kelihatan segar dan muda setelah minum Bio Seven. Terlihat di raut wajahmu itu seperti masih berumur 25 tahunan. Ah, Simbah bisa aja nih. Iya bener kok. Kalau dari segi fisik kamu tuh terlihat masih berumur 22 tahunan. Kalau dari belakang gimana ini, Mbah? Kalau dari belakang ya masih 17 tahunan gitulah. Kalau keseluruhannya gimana nih, Mbah? Kalau keseluruhannya ya tinggal jumlahkan saja. Bisa aja nih, Simbah. Iya, Mbah, terus, Mbah, terus, Mbah. Iya, terus, terus, Mbah. Bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas dan mbak-mbak, juga buat anak-anak dan juga para lansia. Ayo konsumsilah Bio Seven. Bio Seven. Bio Seven jamu tetes berkhasiat. Asik, asik. Mengusir penyakit ringan atau berat. Oh ya, oh yeah. Tanpa ada efek samping, aman buat jangka panjang. Cepatlah konsumsi Bio Seven segera. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Hai, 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 nigatu mallulu-lulu bawang. Oi, di, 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 di. Mattoko ku pasae di sigentu-gentu tau e. Ako de telo sigintu-gintung ya. Lo kan iko pasae tapi aja nanesso pasa. De tu ga gintuki, de tona tu gaga pabbalo. Iya, iya, iya. Alale tami akkoro do maccule-cule ko pasae. Oke, saudagariga, 55 menne isalna tette 10. Labani onna siare-ere elong-elong ogi. Apora maneng ya deng parello kaku parengkalingana sininna saudagar ero marengkalingai melalui streaming siba naseng channel YouTube-na Iga Radio Barru. Jadi, mappammula onna naseng elonna Bunga Tabbakka, engka tona naseng elonna Iwan S makkeda mammula na cau. Wih, di, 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 di. Biasana tu do nakko mappakkuede mammula na cau. Nulle, agaro di, apa pasa. Sasako, muleppo mugintuki. Di, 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 di. Akkita-kitaki wae saudagar. Apalagi nakko de'na namai tamaroa sipasae hede. Elo mappabuka tauwe, apalagi nakko macawe. Jadi ko makketu ipalebbangenni kapang wettu lokka ko saudagar, jekka engka elo mattette telepong, maselleng-selleng, majumpa-jumpa, ataupun elo mallau elong, ya tamani mai ko 0811 4488 211. Apalagi nakko esso Juma'i macipi wettue di. Jadi, makanjani kapang akko mapputara elo siki. Elona naseng ko hede, Ade Pattennung, Ade Pattennung, siba matu. Kakek tua ini punya keluhan komplikasi, Nyai. Sakit jantung, darah tinggi, dan juga diabetes, Sabar, sabar, Nyai. Sabar, Kisanak. Tolong. Aku akan coba carikan. Baik, Nyai. Baik. Terima kasih, Nyai. Iya. Kisanak, iya. Ini aku bawakan ada kulit manggis, bunga krisan, daun salam, ada bawang putih serta ada gambir dari Gunung Barat sana, Kisanak. Memang benar, Nyai. Terus? Tapi, apakah tidak ada yang lebih praktis lagi, Nyai? Hah? 08, ya. Halo, Kakang. Halo. Kakang, ini Krodit, Kakang. Segera datang, ada yang sakit, Kakang. Baik, aku akan segera ke sana. Hai. Iya. Ha. Iya. Syukurlah Adipati datang. Kisanak, ya, Gusti Patih. Ambilkan segelas air putih. Terima kasih, Adipati. Gusti Patih, apakah ini jamu tetes Bio Seven itu yang sudah terkenal di penjuru Nusantara? Memang benar, kandungan kulit manggis, bunga krisan, daun salam, dan bawang putih, dahsyat dan manfaatnya ada di jamu tetes Bio Seven. Jamu tetes Bio Seven membantu menjaga daya tahan tubuh. Double formula, double khasiatnya. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Berikut cerita mereka yang telah sembuh berkat Bio Seven. Nah, sekarang ini saya sudah bersama dengan Bapak Ibrahim, sumber inspirasi sehat kita kali ini. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Iya, gimana kabarnya? Alhamdulillah baik, Pak. Iya, Bapak ini kan sudah merasakan khasiat dari Bio Seven, Pak, ya? Alhamdulillah, ya. Kalau boleh tahu, Pak, keluhan sebelum minum Bio Seven apa sebenarnya, Pak? Kebetulan saya sekeluarga pernah kena cacar air. Nah, saya sudah berobat ke dokter, namun belum ada perubahan secara signifikan. Iya. Terus kenapa Bapak memilih Bio Seven sebagai wasilah kesehatan Bapak? Ya, kebetulan saya dengar Bio Seven di radio. Saya dengar-dengar, wah, ini kok Bio Seven ini sudah banyak yang diminum. Anak saya yang pertama itu sudah sembuh. Kemudian saya yang terakhir, saya minum satu dua kali sudah ada perubahan. Tapi selama proses mulai minum sampai betul-betul sembuh itu berapa lama, Pak, minum Bio Seven-nya? Penyakit cacar air ini biasanya kalau secara normalnya itu kan biasa 1 minggu. Tapi setelah saya minum Bio Seven itu 3 hari, 4 hari itu sudah sembuh. Nah, bisa sampai 10 tetes. Kalau untuk saya, anak saya itu sekitar lima tetes. Gitu ya. Tapi kalau waktu kena penyakit ini, Bapak sudah memeriksakan kesehatan secara medis nggak? Sudah, sudah. Hasilnya, Pak? Hasilnya, dia cuma dikasih obat aja sama dokter. Tapi secara ini belum signifikan terlalu bilang sembuh atau tidak. Jadi, saya coba-coba minum Bio Seven, alhamdulillah banyak perubahan. Akhirnya sampai sekarang, alhamdulillah. Ya, ini karena kan Bapak Ibrahim ini sudah merasa minum Bio Seven, Pak. Iya, bagi teman-teman atau sahabat-sahabat saya atau rekan-rekan saya, keluarga saya yang ada di luar sana, saya harapkan bisa mencoba Bio Seven karena Bio Seven itu terbukti ampuh menghilang, khususnya di Kabupaten Bone, bisa menyembuhkan masyarakat yang sedang sakit sekarang, bisa mencoba Bio Seven lah, karena memang sudah saya rasakan khasiatnya. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Oke, sedegeriga kasikina sarewa paimeng e. Ko mopi Indonesia Streaming siba channel YouTube-na Iga Radio Barru. Weh, ditakkani tettapani Indo Kallong ku video ero. Iya, oke, labani onna dua elong-kelong, elonna naseng ko Hedi Nurjanna Bahar makkeda buru inna jabawang, elong andalanna ya anu ye. Mama Dinul, ko Lipu Kasi, buru inna jabawang. Ako Mbak Eca ya, buru tabbere-bere. Katona seseddi elo pole ko Sulfiani Dharma, makkeda ade pattennung. Elong-elong riolo romai di, ako ade-ade pattennung. Iya. Oke ni, saudagar, 12 menne, isana na tette 11. Ya, kebetulan kan ta makkomen-komen ko channel YouTube-na Iga Radio Barru. Ya, makanja ka pake baca-baca di. Engka naseng ko ede, komen pertama, pole ku Putra Kelana. Wih, dede ko Putra Kelana, berkelana ro di. De sekkeda ku tegi naseng berkelana. Tegi-tegi naseng monro di. Putra Kelana tega ki monro, coba komen-komen ki paimeng. Makkeda ko ede, aga kareba silessureng? Alhamdulillah, karebanna makanja-kanja mua, madisi-disi ma. Akko idi karebatta Putra Kelana maga tosi, tappoda makanja-kanja to madi, pada marekeng lebih kanja pi rekeng na karebanna Indo Kallong, amin, amin. Katona sekko ede, IMC Sosok, makkedai ko ede, salama tokka lao indoku. Salam dari Enrekang Duri. Enrekang Duri. Enrekang bagian tega ro di. De seddi wissengi. Iya, pokokna salama tangngasa to untuk idi di wargana Enrekang, terutama IMC Sosok. Magaga tosi kareba idi tappodo purani aga manresso. Sibawa aga Putra Kelana, pokokna sininna irodo marengkalingae, pura manenni manresso, pura manenni mabbura-bura di, supaya pede sumangekki. Iya, tapi untuk ranina, aja tallupai Pak Sojumai, lokaki pada lokaki majjuma. Iya, oke. Jadi ko makkitu, iya, nasaba de'pa gaga tapattette telepon. Jadi untuk saudagare ro menontongnge makkukkuangnge, aja to nasa tallupai tinggalkangngi jejakta dengan mengkomen-komen atau elotoki majjumpa-jumpa. Nakko eloki mattette telepon tapi masiri-siriki rekeng de telo parengkalingangngi saddata. Kuni komen-komen e, tauki bawani korodo komen-komen e. Nakko de telo ko komen-komen, kuni aga WA e. Jadi maega marekeng alternatifna, makkeda, tegaki tega ku HP we, SMS, ku SMS, WA, komen, pokokna tegi-tegi, pokokna berpartisipasi ki bawang, atau bawang ni berpartisipasi maksudnya. Oke, saudagar, makanja ni kapang di, mapputara elo siki, Pak. De'pa gaga tapattette telepon. Iya, komen-komen pura maneng toni baca-baca. Oh, yang kata sita. Oh, Putra Kelana. Weh, belana loka berkelana ye. Aku Malaysia. Iya, pole Sabah. Iya, pokokna tapodo kamani karebana saudagar e, madisi-disingi, makanja-kanjai, matakka-takka toi pada soi ta he, matakka-takka toi. De to magana mabosi-bosi kutu mai, Putra Kelana. Iya, oke ni ko makkitu saudagar, untuk Putra Kelana naseng sibawa IMC Sosok, warengnge matu kuede seddi elong. Iya, kasi tahe makkomen-komen e. Makkeda ke Putra Kelana, "Alhamdulillah. Panggil saja Abang Udin dari Sabah, Malaysia Besar." Aga ro? Besar, aga besar? Malaysia atau Abang Udin besar? Apa makkeda koro cappana besar? De sekedar tega besar ke kota Sabana ga Malaysia atau Abang Udin na besar? Maloppo. Tapi nulle, aga senna? Nulle kota Sabana di, pole Malaysiana maloppo, tania ma Abang Udin. Abang Udin, Abang Udin, mengapa tak pulang-pulang? Asli tega ki Putra Kelana? Anu le asli kumai dedi. Iya, Pak, macam tak mabbasa Ogi ro. Oh. Oh, makkeda ko ede masukku besar di Sabah Putra Kelana. Engka matu ko ede wareki elok-elok di. Iya. Oh, ternyata pale ko ede dari kecil ku Sabah, asli to Bone. Oh, Ugi Bone di, Bone. Ugi, anu, Ugi, asli Ugi, Ugi madi. Bone, Bone. Oh, iya, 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 iya. Oke, oke, salama ni marengkalinga di, Putra Kelana, tapi macam metta mabbasa Ogi e. Anu le tomatoanna, mabbasa Ogi koro mai, de' nabbasa Upin Ipin. Iya. Oke, ko makkitu, makanjani kapang, puputara elonni, elonna ke di Hadrat Hendra, makkeda Bunga Rosi, warengngi Putra Kelana ke ku Sabah, Malaysia, sibawa nasekkai IMC Sosok, engka nasekku Enrekang. Halo warga Enrekang, siba Malaysia, salama manenni marengkalinga di, aku Indonesia Streaming, siba ku channel YouTube-na Iga Radio Barru. hadir Bio Seven dari Bioactiva Series yang sudah terbukti khasiatnya. New Improved Formula, double formula, double khasiatnya. Bio Seven, jamu tetes herbal dan rempah terbaik Nusantara, seperti daun sirsak, kulit manggis, jinten, akar pinang, kayu manis, dan lain-lain. Dengan kandungan senyawa aktif yang berkhasiat obat, enzim dan prebiotik yang mengandung antioksidan tinggi, bekerja dengan tiga cara: memperbaiki, memulihkan, dan memelihara. 100% alami, tanpa efek samping dan halal. Bio Seven bekerja lebih cepat, lebih baik, memulihkan tubuh Anda. Bio Seven, herbal sebenarnya. Bio Seven bekerja mulai dari tetesan pertama. Baik, sahabat sehat Bio Seven, kali ini kita masih di dalam program Liputan Suara Pelanggan, dan sekarang ini saya sudah bersama dengan salah seorang pelanggan Bio Seven yang sudah merasakan. 48 tahun. Alamat Geria Kayu Manis, Blok D nomor 5, Bone, Kabupaten Bone. Iya. Oke, Pak, kita ingin tahu juga sebenarnya, Pak, keluhannya dulu apa, gangguan anuta, penyakitta, Pak? Saya sering merasakan sakit pada perut bawah, sampai saya berobat ke mana-mana, sampai bahkan saya ke Awal Bros, saya sudah minum obat, tapi begitu untuk sementara sembuh. Jadi saya cuma bisa menahan saja sakitnya, karena kalau saya pikir banyak minum obat, ya, dampaknya saya pikirkan. Tapi setelah saya, apa, ingin mencobanya, setelah saya beli di apotik, saya minum, alhamdulillah, sudah dua botol, saya rasakan sudah banyak sekali perubahan. Boleh tahu juga, Pak, tadi penyakitta itu sudah berapa lama kita rasakan, Pak? Sudah lama, sejak tahun 2009. Itu kan tadi kita bilang di botol kedua, Pak, di? Baru ada perubahan. Ya, botol kedua saya baru bisa, apa, tidak terlalu sakit lagi. Tapi sampai sekarang masih minum Bio Seven di, Pak? Alhamdulillah masih minum. Oke, nah sekarang kondisinya gimana mi sekarang, Pak? Ya, sekarang sudah tidak ada lagi saya keluhan-keluhan yang berarti itu, artinya saya sudah merasa enak. Jadi tetap minum terus Bio Seven ya, Pak, di? Iya, insya Allah. Iya. Nah, mungkin juga ada pesan-pesan barangkali nih, Pak, untuk yang lain yang belum minum Bio Seven, Pak. Ya, kalau menurut saya, apa yang saya rasakan itu, ya, tidak ada salahnya kita coba, karena saya memang rasakan sendiri bagaimana itu khasiatnya Bio Seven. Ya, baik, demikian tadi liputan suara pelanggan kita bersama dengan salah seorang yang sudah merasakan khasiat dari Bio Seven. Jadi untuk Anda, jangan lupa dapatkan Bio Seven di apotek-apotek yang terdekat. Untuk info lebih lanjut, Anda dapat menghubungi call center di nomor 082 346 219 218. Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Oke, saudagar, iga 32 menne' isalena tette 11 di saudagar. Apa' naso Juma' jadi lettu mi tette setengana 12 acarana Mappadenda. Nanarapi toni ta wettunna hede, jadi lo'ni agai, nulle siku mi ede lettu acarana Mappadenda. Insya Allah bajang kamu ki siruntuk acara pada-padae, sibaga lomba pada-padae. Tentunna tu koro pola pitu maccekke enneng Iga Radio, radio na saudagar Iga. Untu ero pura makkomen-komen ko channel YouTube na Iga Radio Barru. Sibanna sengero do marengkalinga melalui streaming. Terima kasih banyak maneng mamuare. Engka maneng ki madising-dising, lancar-lancar dalle ta todi. Amin, amin. Jadi untuk Putra Kelanaonna siba MC Sosok, terima kasih banyak. Pura ro-roaki acarana Mappadenda iyede essoe. Jadi makanja toni kapako massimang Indo Kallong, lokka ko parengkalingatta maneng. Jadi iya Indo Kallong. Massimang, jaka mangka dada tepasala tapajuru aga, maddampe-dampe toki, palo maneng mi ala sipure-sipureno di, lo maneng mi ala bonga-bonga.